فيديو اليوم فيديو غير عن اللي عودت اياه بشكل عادي. اليوم راح اشوف كيف عالم الكريبتو راح يلتقي مع عالم الفورمولا 1. كيف مجال اللي هو مجال رقمي راح يفوت على مجال اللي هو مجال رياضي اللي من نطاق اخر بشكل كامل. وبدي ابلش فيديو اليوم مع شكري لفريق كريبتو دوت كوم اللي بدونهم ما كنتش بقدر اوصل لاستون مارتن ما كنتش بقدر اوصل لهاي هذا الميدان. فريق استون مارتن هاي السنه هو برعايه كريبتو دوت كوم، برعايه الكريبتو كرنسي، برعايه العملات الرقميه. وهات نشوف كيف راح يكون. شكله بالبدايه بدنا نحط شويه بنزين وبعدين بنروح على الطريق. السفر اليوم راح ياخد شي ساعة ساعة ونص الطريق، بعدين نوصل. لازم اوصل هناك الساعة 12. لسه الساعة 10 إلى 10. قلت أحط بنزين أمشي شوي على الرواق وبوصل هناك مع وقت كافي. يلا ادعوا لي. حطينا بنزين. البنزين غلي يا جماعة. دفعت 1.33 ليرة على اللتر. حطينا 26 لتر طلع 34 ليرة. بس دفعت بالكريبتو كارد اللي حكيت عنه بحلقة السابقة واخذت 3% تخفيض. فشوف، ذكر هذا الامر. فكر بدل اشي لما تدفع فواتيرك هاي كلها ممكن ترجع لك. اوه، هات نبلش الطريق. اسا خلص على الحامي. حطيت الجي بي اس فرجيني ساعة و12 دقيقة قبل ما نوصل على ميدان سيلفرستون. باخذ تقريبا 60 مايلز يعني من هون لهناك. راح احط لك هون الكيلومترات قد ما معنا بالكيلومتر. وبلشنا. واخيرا وصلنا. صار لي ساعة ونص بالطريق. كان سرحة بالبداية، بس بعدين كان في كتير تصليحات وفي في الطريق شي 30 مايلز تقريبا. نص الطريق كان بتصليحات. لازم كنت امشي بافريج سبيد زون. هذا امر موجود ببريطانيا، اللي لازم تكون عالم بالفيزياء وبالرياضيات عشان تعرف قد ايه سرعتك الافريج بكل الطريق هاي، عشان ما تاخدش مخالف بالاخر. بس يعني وصلنا. في كتير ناس موجودين من السيشن الاول. انا راح احط لك هون البرنامج عشان نشوف البرنامج الحدث تبع اليوم. الحدث راح يبلش على 12، راح يخلص الساعة 5 العصر. وصلت بكير شوي، فعم بنتظر بالسيارة. تحكي لكم شو علاقة كريبتو دوت كوم مع استون مارتن، شو علاقة هذا الأمر مع كل عالم العملات الرقمية. منصة كريبتو دوت كوم اتفقت مع استون مارتن على نظام بجنين. منصة كريبتو دوت كوم اتفقت مع استون مارتن على برنامج رعاية عامة عالمية على مدى سنين، يعني مش بس اليوم. هذا الأمر بلش ببداية هاي السنة. وكريبتو دوت كوم موجودة يعني شامل هذا الامر مع استون مارتن. بس شو جاب كريبتو دوت كوم لاستون مارتن؟ استون مارتن وكريبتو دوت كوم مع انهن التنتين موجودات نقول بمجالات مختلفات، بس التنتين هن شركات تقنيه. كمان استون مارتن وكمان كريبتو دوت كوم التنتين عم بدوروا على تكنولوجيا، والتنتين عم بدوروا على السرعه. فلاقوا انه يكون مجال الكريبتو كورنسي اللي يكون هو الراعي العالمي لاستون مارتن كان امر اللي له مكان. ومش فقط، احنا بنعرف انه كثير من نقول السيوله الماليه اللي بتفوت على هاي المجالات، خصوصا مجالات الرياضه، جاي من مبيعات الهدايا وغيره. فاستون مارتن لاقت هسه محل تفوت على هذا الامر عن طريق ال NFT، عن طريق نون فانجبل توكن. وهذا كله ممكن تشتري عن طريق منصه كريبتو دوت كوم. فبتشوف هاي عملية التسويق هاي اللي عم بتصير حاليا بين مجال الكريبتو كورنسي ومجال الفورمولا 1. عملية كبيرة جدا بتفرجي كيف العالمين عم بيلتقوا مع بعض، عم بيلتقوا بمجال رياضي مثير جدا. وبشوفكم كمان شوي لما افوت على الميدان. هاي اول غلطة لليوم. وصلت على المحل الخطأ. هذا المحل مبين عليه اخطر رسمي على شكل استون مارتن. كنت بمختبرهن قبل شوي وبعتوني لهون هسه.
حاليا عم بستنى الساعة 12 لتيجي ليبلش الحدث اليوم. بتأمل انه الصوت مسموع، انه هيك صوتي واطي ومع هاي الضجة الموجودة هون وهاي الناس اللي حوالي بتأمل انه كل شيء مسموع. يعني موجود هون بجرمي البيدان بالضبط. بنشوف شو راح يصير اليوم. شكله يوم حلو، يوم طويل بس يوم حلو. الحمد لله. الحمد لله. مرحبا للجميع، هنا معي ستوارت اللي مسؤول عن العلاقة بين Crypto.com وأستون مارتن، وحابب أسأله بعض الأسئلة عن كيف هو شايف العلاقة بين التسويق بين Crypto.com وأستون مارتن، كيف يعني السوق اللي هو سوق التكنولوجيا واصل على السوق اللي هو سوق السبورت وسوق السباقات. هاي اللغة راح أحكي بالإنجليزي وبعدين راح أترجمها على العربي. Hi Stuart, thank you for your time here with us. Thank you. Would you like to present yourself to my audience? Of course. Well, thank you for having me firstly. My name is Stuart Mill and I'm Head of Partner Services at the Aston Martin Formula One team. Thank you. Thank you for your time. Stuart, how do you feel about partnering with Crypto.com? Well, Crypto.com came on board with us at the beginning of this year, 2021. And essentially joined us at the very beginning of our journey as a team. The Aston Martin team returned to the grid after 65 years at the beginning of this year, and Crypto.com and ourselves have been working together to essentially use our platform to amplify their message to a global audience. Okay, that's interesting. You feel that it's a good place for Crypto.com to be in because we are coming from the technology industry. How Aston Martin and Formula One would fit into the technology industry? Well, ultimately, Aston Martin sits in a position where we're at the cutting edge of technology in a number of different areas. And this team has World Championship ambitions of getting to the front of the grid. Likewise, Crypto.com want to tell a technology story. They have similar ambitions as ourselves to grow and to position themselves to a global audience. And what better platform to do that than through a team like Aston Martin that has such a brand sort of profile globally. Okay, interesting. Did you feel any changes since Crypto.com became your sponsor? Did anything change from a marketing point of view or from your perspective towards the crypto industry? Well, our responsibility to Crypto.com is to ensure that they feel that they can amplify their brand through their association with us as a team. And they do that through a number of ways. Obviously, we have the branding on our car and all of our other visible touch points. And they use our platform in order to bring their premier global customers and those who they want to have an experience with Crypto.com to Aston Martin events. And it's our responsibility as a team to help their company really grow and to elevate their profile. That's what this is all about. And like I said previously, we're at sort of an intersection here where we're at the start of our journey. Crypto.com are sort of 4 to 5 years into their journey, and we've sort of met at this intersection in time where we're both trying to grow and develop at that audience. So it's a really exciting partnership to be involved in. Perfect, nice. I know that we discussed earlier and you mentioned that you don't invest in cryptos, but did you hear about any cryptos in your mind that you know about? Well, personally not yet, but I'm very close, having been involved with this partnership for a number of months now, nearly a year. It's certainly an industry sector that I've become very interested in over the last few months, and I don't think it'll be too long before I dip my toe in the water and invest. Well, good luck with that. Thank you very much for this. Thank you. Thanks for having me. Thanks. وهنا أنا موجود على الغداء. أخذت شوية بطاطا، شوية جذور هنا، أكل نباتي. إن شاء الله نشوف، نقول بسم الله. خلصنا أكل لسه ورايحين تحت على محاضرة الأمان للسواقة.
welcome to Silverstone for our afternoon session of our track days. Back on course, thank goodness, after our huge break. It's so nice to actually do live events again and get you guys back into our products and experience them out on a race circuit. Just to give you a quick rundown of the format of what's going to be happening today, this afternoon. We've got 5 vantages, which are experience vantages. We've got 3 people per car who will be going out and having a 15-minute drive session in each one. In between the next driver, there'll be a 5-minute break for a COVID clean. So just if you're wondering what's happening about our COVID procedure, each car will have a full COVID wipe down and cleanup operation for it. Once you go out onto the circuit, you will always be with an instructor. We've got instructors here today from in-house, all of them racing drivers, some current, some past. They are experts in the product as well as the actual racing lines and technique. Make use of their knowledge at all times today, listen to what they have to say. They are going to make sure that you guys have an enjoyable time out there, but also a safe one. So everything they give you, take it on board and listen to them, and that's how you'll get the most out of your sessions this afternoon. In addition, there's a couple of cars out there as well that are owner driven. They've been out this morning, had lots of sessions, so you might see those 2 owner driven cars, but apart from that it will just be the 5 vantages. Once you're in the car, you will be led out down the pit lane. The pit lane exit light will go green. The siren will go off to say that your session is now open. At the end of it, you should have 2 wristbands on your wrist. The white one you've already got from signing on, and we'll supplement it with a black band. So a black and a white, that's what you should have to be able to drive the car. One of the instructors will make sure you get a black band as soon as we've finished here before you get out in the car. Once you're released to go out on the circuit, there's a white line that runs up the left-hand side. If there happens to be any traffic as you join the circuit, it's your responsibility to stay over to the right-hand side and not cut across that white line. Go right to the end of it, but again, your instructor will guide you as to the racing line to go through and how to join the circuit, but keep an eye on the mirrors. You are, yeah. Oh yeah, of course. Yeah, today it's all done. It does laps around that, whips a nice mile involved around. Very good. Hi, I'm Ben. I'm going to look after him. We're going to go fast. Okay? Right, so. يعني بعد اول سياق للسياره في 5 سيارات اليوم بدنا نجربهن. للاسف ما قدرتش اصور حالي وانا اسوق، بس اعرف انه سيارات هاي السبورت غير شكلها بتاتا عن الفورد فوكس اللي معي. يعني احنا بنشوف ميدان السباق عاده السيارات، بنشوف احنا معنا رخصه سيارات نسوق، بس اعرف القوانين غير شكل، ولازم دائما يكون معك حمايه لراسك. فيها كمان ميكروفون وفيها كمان سماعات عشان نحكي مع بعض. يعني شو بدي لك، هاي تجربه كل شاب وصبيه اذا بتحبوا السيارة بتحبوا السواقه بنصحكم تجربوها. السياق الجاي بعد ب 40 دقيقه، فبننتظر وبشوف شو راح يصير وقتها. يعني لسه موجود على ميدان استون مارتن، بعدين اللي كمان سيارة واحدة. شوف الشباب شو عم بيسوقوا هسه. هذا هو صوت الموتور الحلو. الامر اللي عجبني هون انك انت ممكن تجيب سيارتك كمان، فاذا معك سياره اللي بدك تجربها على الميدان ممكن تجربها هون اذا انت ما جربتهاش. الاصوات الحلوه
شو بدك غناني صوت مواتير بس يعني. بعدين لنا كمان سياقة واحدة ونخلص اليوم المشوار. طبعا بعد في مشوار رجع البيت، بس ما بقدرش اسوقها زي باستون مارتن، بدك تسوق حسب القوانين الشوارع. وهذا هو الامر المهم تاخذه من هاي الحلقة. كل اللي انا بسويته اليوم هو بالقوانين، يعني بالميدان اللي انا مسموح اسويه، ميدان الامام. ما تسويش هيك امر بالبيت لحالك على الشوارع العامة، لانه هذا امر خطر. تذكر هذا الاشي. وهذا هو لليوم، خلص الحدث. عملت فتلاتي على ميدان السباق تبع الفورمولا 1 لأستون مارتن. سوقت سيارات اللي هي سيارات الحلوة، سوقنا سيارات هن. وإسا طريقي للبيت من أول جديد. نحط الGPS، نشغل السيارة ومنشوفكم عن قريب بالإنترنت.